Molweni ifemeli yasekhaya. Namhlanje sizawuthetha ngoJunda Mlahleni. UJunda Mlahleni ngumthi apho ungadibaniyo nemimoya emibi, ungadibaniyo nesichitho, ungadibaniyo nezothe. Ingaba bukhe wabanjwa ukufuna umthi wokuvasa ukhuphe le mimoya mibi yapha ngaphakathi yaseziseleni apho usuka khona? UJunda Mlahleni ukufanele wena. Ingabe wakhe wafumana ilishwa kanye bukhe wafumana ilishwa lokudlwengulwa? Ukufuna ususa la moya ungazibuphinde ukuvakashele uphinde yenzeke into embi kanjalo ebomini bakho? UJunda Mlahleni ukufanele wena. Ingaba ukhona umuntu osandosweleka apho kuwe endlini ufuna ugxotha umoya ombi kufa? UJunda Mlahleni ukufanele wena. Ingaba belikhela khona ilishwa belikhela kufikela waphuncukelwa sisisu? UJunda Mlahleni ukufanele wena. Ingaba xa ulele uziva ngathi ulalwa sisilwane? UJunda Mlahleni ukufanele wena. Ndithi ke mandiphele apho ekuxeleni izinto ezenziwa nguJunda Mlahleni, ngoba zininzi kakhulu izinto ezenziwa nguJunda Mlahleni. Yindoda entle kakhulu le enemisebenzi emihle, kodwa ke lonqena uthetha de ndidike iindlebe zakho camakho.